Prezidente Repúblika hala'o enkontru semanál ho Primeiru-Ministru, hodi ko'alia kona-ba servisu dezenvolvimentu iha rai-laran, liuliu kona-ba infraestrutura bázika sira. Kinta-feira ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, iha sorumutu semanál ho Xefe Estadu ne'e ko'alia no haree liu ba iha programa balun kona-ba dezenvolvimentu iha rai-laran. Tanba hanesan públiku hatene ona katak iha kuadru governu define ona baze ba dezenvolvimentu maka infraestrutura bázika, no kuandu temi infraestrutura bázika, haree mós ba iha nasionais no rejionais, inklui lokais no rurais sira. Nonu governu koko atu kontinua hanoin ne'ebé uluk kedas iha kuadru governu hasai ona, tanba bainhira povu no Estadu ne'e atu la'o ho di'ak iha futuru, saúde, edukasaun mak sai baze. Aleinde ne'e, haree mós ba iha fatores ka kondisoens tolu ne'ebé bele garante dezenvolvimentu bele la'o to'o iha área rurais. Liuliu maka estrada, eletrisidade no bee moos. Husik iha Konsellu Ministrus maka ami haree programas balu kona-ba dezenvolvimentu ba ita-nia rain. Imi hotu kala komprende ona katak iha kedas kuartu governu, ami define katak baze ba dezenvolvimentu maka infraestruturas. Infraestruturas básicas. Kuandu ita temi infraestruturas básicas, ita temi estradas nacionais, regionais, locais, rurais, ida-ne'e mak infraestrutura bázika. Bázika tanbasá? Se ohin loron ita haree dehan katak iha tinan ida-ne'e, Janeiru mai ne'e, mate ona ema 1000 ona. Ne'e imi mak hasai, ne'e mate ona ema 1000. Moras sira mai husi foho ne'ebá mate iha dalan. Ida-ne'e hotu, tanba ne'e mak ita atu komprende tanbasá mak temi infraestruturas básicas. Ami buka, tenta atu kontinua hanoin ida ne'ebé uluk kedas iha kuartu governu ami hasai. Tanba bainhira ita haree katak povu, Estadu ne'e atu la'o ho di'ak iha futuru, prepara ba futuru, saúde no edukasaun maka baze. Edukasaun, tanba labarik sira bá hotu fali iha postus, fatin hotu hela, buat ne'e hotu. Maibé, tanbasá mak la tama profesores karik uitoan ba, estrada, bee, eletrisidade, buat ne'e hotu. Saúde, husi edukasaun bele, doutores hotu, doutora, mas komu moras mate, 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 ita-nia rai ne'e bá ne'ebé, ne'ebé áreas básicas rua ba dezenvolvimentu ita-nia rai maka saúde ho edukasaun. Ho ida-ne'e maka ami buka daudaun haree kona-ba fatores ka kondisoens tolu ne'ebé bele garante katak dezenvolvimentu bele to'o iha áreas rurais ne'e. Maka estrada, eletrisidade, bee. Ida-ne'e maka informa katak buat ne'e sei la'o neineik, tanba ami lakon tinan ida ho balun hodi korrije de'it irregularidade sira-ne'e. Vamos dehan ba prezidente dehan tinan mai ne'e, prezidente mak hatene tiha ona, tinan mai ne'e, atu ha'u sei la iha Dili, sei la'o. La'o para bele iha ideia di'ak liu hodi korrije planeamentu ba dezenvolvimentu iha tinan 2026. Tanba dala ruma buat ida besik hela ita-nia uma, ita dehan ne'e mak urjente. Mas buat ne'e dook iha populasaun nia leet ne'ebá, tanba ita mós la la'o tan to'o ne'ebá, ita dehan ladún urjente. Ida-ne'e maka hodi provoka daudaun ona iha ideias, hanoin administradór sira, xefe suku sira, xefe postu administrativu sira, hanoin ita tauk ona, oinsá mak atu dezenvolve, kuandu mosu governu lokál, sira bele dezenvolve. Hodi haree ba prioridades. Prioridades, dala ruma ita labele temi prioridades ne'e katak, oh, ida mós presiza, ida mós presiza. Ne'e prioridades 100 ita labele ezekuta kedas. Entre nesesidade sira-ne'e mak ita dehan, ida mak prioridade liu, tanba dook liu, ema barak liu. La'ós bele ida be, iha daudaun besik ne'e. Ne'ebé, hodi hanorin mós, tanba prepara an ba eleisoens. Eleisoens la'ós hotu-hotu dala ida de'it, konforme preparasaun no kapasitasaun rekursus umanus, iha administrasaun, iha finansas, iha planeamentu, buat sira-ne'e hotu, iha munisípiu ida buat ne'e mosu ona, eleisaun ba ne'ebá. I eleisaun sei iha 2027. Ne'ebé, neineik, neineik, mas beibeik, beibeik ho di'ak. La'ós beibeik ida be ita halo, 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 mas beibeik ho di'ak. Tanba ne'e mak Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.